greiningu raforkukerfa. Þetta svona tilraun til þess að koma efni fyrirlesturins frá framfæri á nýjan hátt með skyggnum á netinu og útskýringum með notkun á PowerPoint. Þetta bara svona mín prívat tilraun. Þetta ekki hluti af kennslukerfi Háskólans. Svona verðið að taka gæði útsetningar og svona frágang á pakkanum með fyrirvara það. Þetta svona það sem maður gerir á eigin fartölvu. Ekkert upptöku fólk til þess að annast útsetninguna eins og oft reyndar í erlendum háskólum. Háskóla Íslands hefur ekki verið með þetta sem staðlaðan möguleika í kennslu í verkfræði allavega, en sem sagt þetta smá tilraun vegna sem við hefum misst pínlítið af tímum að ætlum við að fara yfir sem sagt raforkukerfin og til að byrja á smá inngangi sem svona endatekning frá því í síðasta tíma. Það sem sagt Rásalíkan spenna og við erum búið til rás fyrir spennin. Þessi rás eða Rásalíkan á að henta til þess að greina raforkukerfið og henta sem sagt til þess að vera hluti af aflfræðigreiningu og skammhúsgreiningu eins og síðar kemur í ljós. Þannig að þetta svona inngangsskyggna númer 24 með titlinum yfir það sem við ætlum að tala og ég skipti skyggnu og við skoðum spennin. Við vorum búin að fara yfir það hvernig maður gerir Rásalíkan af einum vafningi á kjarna. Það örugglega jafngilt því að spóla með spani og segulflæði hafi kjarna sem magnar upp segulflæðið, en nú sem sagt ætlum við að einbeita okkur að líkanið fyrir það að það eru tveir vafningar á sama kjarna og þessi vafningar, þeir heita forvaf, primary windings og secondary windings eða bakvaf. Það ákveðin kjarni eða kor, sem sagt járnsegulmagnaða kjarni úr járnsegulmagnaða efni með mjög hárri segulleiðni og það ákveðin gagnkvæmur flúx sem hefur táknið φ sem að umlykur báða sem sagt vafningana. Ég núna að búa til sem sagt einhvern feril sem að sýnir dæmi um segulínur í þessu gagnkvæma flæði. Þetta á enskunni mutual flux eða sameiginlegt segulflæði, φ-c. Og það síðan ákveðin lekaflæði, leakage flux. Það er bæði á vinstri hliðinni, vinstra megin, og eins á hægri hliðinni, hægra megin. Og nú við höfum þarna sem sagt tvo vafninga sameiginlega kjarna. Það þýðir í rauninni að við erum með þrjár svona rásir. Það eru tvær rafrásir, electrical circuits heitir það skyggnunni, og ein segulrás. Og þessar rásir ætlum við raunverulega að sameina í eitt Rásalíkan af spenninum. Og ég ætla semst að skoða hennan sameiginlega flúx. Við skulum horfa á táknin. φ-c er táknið fyrir sameiginlega flúxin. φ-l2 er táknið fyrir lekaflúxin hægra megin. Og við sjáum að þessi bláu strik sem ég svona að fara ofan í núna, þau eru sem sagt það segulflæði sem bara fer gegnum annað vafningin en ekki hinn. Þess tilfelli bara gegnum bakvafið, secondary windings, en ekki gegnum forvafið. φ-l2 er nafnið á sem sagt því segulflæði. Og sama hátt er segulflæði í forvafinu sem bara fer gegnum það og ekki gegnum hitt. Og þessi bláu lokuðu ferlar, gengur svolítið illa að teikna þetta með músinni, að þeir sýna sem sagt stefnu þessa segulflæðis. Þess tilfelli er segulflæði bara gegnum forvafið og ekki annars staðar. Nú þessar þrjár rásir, það einkennast af þremur jöfnum. Þetta jöfna fyrir fyrri rafrásina, þetta jöfna fyrir seinni rafrásina og þetta jöfna fyrir segulrásina.
og við höfum sem sagt fyrsta lagi spennu á vinstri hlið rafrásana, eða vinstri hlið jöfnana, það er spenna á spennugjafa, síðan er spennufall yfir ómstviðnám í báðum tilfellum, það er spennufall yfir lekaflúks í báðum tilfellum og það er spennufall yfir sameiginlega flúks fyrir báðar þessar rafrásir og við athugum hérna að Fí er eina stærðin í rauninni sem kemur fyrir í báðum þessum jöfnum að þetta er sameiginlegur flúks. Að lokum er hérna jafna fyrir segulrásina, það er amperslögmál sem lýsir segulrásina. Við athugum að það er hægt að hafa hérna plús eða mínus fyrir framan bolliðin fyrir sig eftir því hvernig vafningastefnan á vafningunum er. Á forvafinu er fjöldi vafninga N1, á bakvafinu er fjöldi vafninga N2, en það er hægt að vefja svona vafninga í tvær mismunandi stefnur, réttsælis eða rangsælis getum við sagt. Og ég hef bara valið að setja hérna mínus og hafa stefnuna þannig að það komi hérna mínus, en það væri allt eins hægt að hafa hérna plús. Nú við getum valið hérna plús eða mínus í þessum tveimur stöðum. Og það er hægt að breyta úr almennu tímafalli, þar sem að farðislögmál felst í því að diffra flúksinn til að fá spennufall og yfir í sínusformaða straum og spennur með því að skilgreina spanið fyrir lekaflúksinn í báðum tilfellum, L1 og L2. Og þá fáum við hér jöfnur fyrir sínusformaða strauma, það sem að hérna á hægri hliðinni, þessar tvær jöfnur hérna á hægri hliðinni, þær eru með vísastærðum. Vaf1 er vísir, Vaf2 er vísir og allar hinar stærðirnar eru vísar, það segja straumar og spennur og flúks eru vísar. Og við sjáum hérna jóð omega kemur staðin fyrir diffurkvótan. Nú þessar tvær jöfnur sem eru endurteknar hérna á forláts hérna, það er eitthvað skvolast til hérna. Hérna erum við komin aftur á rétta klæru. Þessar tvær jöfnur sem vorum að tala hérna, þær eru endurteknar hérna eftir vinstri á þessari skilgnu. Við getum skilgreint hérna nýja stærðir, E1 og E2. Og E1 er bara skilgreining á einhverju spennu. Við sjáum að hún er skilgreind svona vegna þess að þetta er raunverulega bara síðasti liðurinn í jöfnunum sem ég nefndi. Við skilgreinum hérna nýja stærð fyrir síðasta liðin í þessum jöfnum og ef við gerum það á þennan hátt eins og hér er sýnt, þá fáum við eiginleika einhverjar einingar sem við getum kallað ideal spenni eða kjörspenni eða fullkomin spenni, þar sem að þessar stærðir E1 sem er spenna, við sjáum það bara á skilgreiningum á þessum stærðum, þær eru spenna, að E1 á móti E2 er saman sem N1 á móti N2. Með því að innleiða þessar stærðir og endurtaka jöfnunar, þá fæ ég þessar jöfnur hér á miðri skilgrunni vinstra megin og við sjáum að rásin hérna neðst til vinstri á myndinni, að hún lýsir nákvæmlega þessum tveimur jöfnum, eða það er eiginlega jafngilt að stilla þessar tvær jöfnur, stilla þeim upp og að skilgreina þessa rás hérna neðst til vinstri. Þar er reyndar búið að gera smá breytingu á symmetrískri spennumynd til samræmis í rauninni við það sem við gerum í amperslögmálinu, að við erum búin að innleiða hérna mínus fyrir framan strauminn í seinni jöfnunni með því að búa til straumstefnu sem ég er núna að einkenna og þess vegna eru konum mínus hérna í seinni jöfnuna neðst til hægri. Fyrir framan strauminn I2, hér er straumurinn I2 og hér er straumurinn I2 og það komið mínus fyrir fram þetta vegna þess að straumstefnan er hérna komin með annað, hún er komin með aðra stefnu
það er ekki symmetría í straumstefnunni hérna sitt hvora megin við kjörspennin. Og ég ætla að taka þetta smá hlé og sjá hvernig þessi upptaka hefur tekist. Við höldum svo bara áfram í næsta pakka.